Ari, ari. Ari, tío. Riki, imatayaki qhipa wañaykuna yachanman chakra rurayllamantapas. Yanqhacha, man celular q'apillasqankupin kayashanku. Imaynalla wayqiykuna panaykuna, papicha, mamicha, nuqan kani Javier. Ama suwa, ama llulla, ama qilla, qampis nuqapis. Qaynapis, khunanpis, hinallataq ñawpaq p'unchay hamuqkunapis. Khunanmi llaqtaypi habasta tarpuykushani. Ya está, ña sukayta tukurushaniña. Kaypa sutinmi hushk'ay. Sumaq abasniyki rurunanpaq khayna wanuwan churanayki. Uja wanu kanman o si no waka wanupis kallanmantaq. Chaymi abastarpuy. Hayk'aqllapis qan chakrapi llank'arankichu manachu? Kay uraychapi comentarios nisqapi kutirichimuway. Hinaspaqa riki wakin llaqtamasinchiskuna paykuna rikuykunankupaqpis compartir ninkutaq paykunapaqpis taripachisun. Chhaynaqa, papicha, mamicha, tupakunanchis kamaña. Videota ruwasun, videota ruwasun. Tutayapuni qhawar ruwapaykushallani.